أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, salaamullahi alaykum. Sallim tasliman kasira. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Bii Bamba Mass UDP Group 4, Gambia diŋo bee ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Kabiriŋ Kartong ka taa fo a ye naki Koina la, ka bo Bolibanna ka naa fo a ye naki Barra la. Misilime diŋolu, misilimoolu tanoolu, Gambia diŋo moo wo moo niŋ a ye a tara Gambia diŋo le mu ti aniŋ Gambia siilaalu bee, n be a fo la ali ye ko salaamullahi alaykum. Baadiŋolu, ali be yaŋ fo la n ma, ŋa kontondiroo kerekere sika, ŋa a dii bankoo la peresidaŋo la, Ala la nootoo kaŋ, bankoo be karafariŋ meŋ ma, meŋ mu n kotoomaa ti, His Excellency Adama Barrow, n kotoo i daasuba, i niŋ i la dimbaayaalu bee. Baadiŋolu, hani kabii n si kontondiroo tentendi ŋa a dii n faamaa la meŋ keta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. Insha Allahu Rabbul Mashriqayni wa Rabbul Maghribayni. N jikita ko December karoo tili 4, a wulaaroo la, Mansa Talla la noo kaŋ, Gambia diŋolu be karitewo dii la ate la ka bankoo karafa a ma. N faamaa i daasuba, i niŋ dimbaayaalu bee. N na alifaa kafoo, Gambia alifaalu bee, n faalu, N be ali bee kontoŋ na, ka a dati n na chairman baa la meŋ keta Baa Alhaji Sambu Kante ti, ka taa Kalifoo Jaara Baro Kunda, ka taa n faamaa Alhaji Ba Yaya Siise, n faalu bee, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa meŋ too fo, n maŋ meŋ too fo, n faaɲolu, ali daasuma. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to, n si n bariŋolu fanaŋ kontoŋ, ka a dati n bariŋ Alhaji Moro Balde la, n bariŋ Duuta Kante, n bariŋ Jileŋ Sonko, n bariŋ Yala Gasama, niŋ n bariŋ toomaalu bee, n bariŋolu, ali daasuma. N baamaaɲolu, ka bo n baamaa Ajaratu Mariam Seka, Ajaratu Sukayna Ka, Ajaratu Yamundaw Yabo, Ajaratu Mba Kacaŋ, Mba Adam Ba, Mba Bakotoreŋ Jawne, aniŋ n baa toomaalu bee, n baaɲolu, ali daasuma, n buloo be n kooma, ŋa ali kontoŋ. Baadiŋolu, n maŋ ɲina n kotoolu fanaŋ na, kabiriŋ ŋa a dati Alhaji Bajamba Bojaŋ, ka taa Alhaji Seku Majee Suware, ka taa Alhaji Usman Dabo, ka taa n Falli Mas, aniŋ kotoo toomaalu bee, ŋa mennu too fo, n maŋ mennu too fo, n buloo be n kooma, n be ali saama la, ali daasuma. Baadiŋolu, niŋ n bota kontondiroo la, ali si yamfa n ma, n niŋ kotoo ye kacaa, meŋ mu bankoo president ti, His Excellency President Adama Barrow. Kotoo Buro, kunuŋ n be juubee kaŋ, fo Arch 22 le mu baŋ, muŋ ne i ka jee kumandi walla Arch 22. Woto a ka muluŋ feŋ ŋa i je sewooriŋ baake. I ko moobili 10, i ye wolu le kumandi, puru wolu naata maabee, fondinkee wuli 10, i ye a fo ɲaameŋ. Ko ali naata puru ka kambeŋ, ka beŋo ke, i si a je ko moo te kuu koteŋ ke la nendiroolu la karoo la, puru ka nendiroo buruka Gambia. Yoo, bari n maŋ kuu meŋ understand koto wo le mu, n ka a moyi moolu ka a fo jee, i ko NPP ye bankoo bee taa le. I ye a loŋ wo mu kuma le ti moolu bee dalita meŋ moyi la. N koto politikoo ɲoo neenewo ɲanta bo la Gambia le. Moo wuli 900 le ɲanta ka karitewo fayi. Misaali fee, ite ye moo wuli 10 kafu ɲoo ma Gambia bee, kabiriŋ Koyina fo Kartɔŋ. Moo wuli 900 le ɲanta karitewo fayi la, ite ye moo wuli 10 kafu ɲoo ma. Fo wo duŋ ɲanta a yitandi la le ko ali ye bankoo bee taa baŋ? Koto i ye a miira ɲoo neenewo te keriŋ baŋ? NPP ko i ye fondinkee wuli 10 ne kafu ɲoo ma. Nte ŋa doolu je jee, wolu siyaata nte faamaa ti le. Fo wolu fanaŋ mu fondinkewolu le ti? Ŋa doolu je jee, wolu mu deenaanoolu le ti. Fo wolu fanaŋ mu fondinkewolu le ti baŋ? Moolu siyaata jee le de. Moo wo moo ka a fo moo te NPP bulu, i ka i tooɲee wo la le, moolu be i bulu le. Hani moo fula be i bulu, moolu be i bulu le. Bari fo n kotoo le be siinoo la, i be a neenee kaŋ baŋ? Bankoo mumoo bee, bankoo la president meŋ marata bankoo la, wo maŋ moo kafu noo ɲoo ma. I maŋ taa noo stadiumoo to. Fo i ko Arch 22. Arch 22, moo wuli 20 faŋo te kuŋ noo la Arch 22. M maŋ a loŋ fo hadamadiŋo le fo, n kotoo ko a buka maths pass baake, a ka a ye English le noo. Bari mennu ka maths pass, Ibrahima Soriba be jee le, i niŋ meŋ be class kiliŋ, meŋ ka moolu bee daŋ maths la. Fo ali ye calculationoo ke kuu le baŋ? Because moo meŋ benta wo dulaa to, a maŋ moo wuli 10 sii. Moo wuli 10 te moo caahaŋ ti. A loŋ ko Independence Stadium mu moo bee tu, niŋ i ye a fandi fo a ka boŋ. Niŋ a siyaata, a siyaata, a siyaata, moo wuli 14 buka kuŋ jee. N ko, ali ŋa politikoo bula, ɲoo neenee politikoo, ali ŋa a bula. A maŋ moo samba dulaa to. 3 years jot na la moolu le siyaata ɲiŋ ti. 3 years. Wo le la moolu siyaata ɲiŋ ti. Hani moolu meŋ be baroo fo 5 years, mennu fanaŋ benta, wo le fanaŋ moo siyaata ɲiŋ ti. Yaya Jammeh, biriŋ i ko solidarity march for Yaya Jammeh, biriŋ a ye moo faa ke nuŋ, i ko 10,000 man march. Wo moo le fanaŋ siyaata ɲiŋ ti. Biriŋ 2020 January karoo, APRC nkoolu gadata, i ko Yaya Jammeh muru naŋ. Wo le fanaŋ moo siyaata ɲiŋ ti. Ali taa archives olu to, ali ye a juubee. Ŋa président moyi, a be Keba maadiŋolu jayi la, a be i tentu la. Hani i buka a fo niŋ a diyaata Ala ye faŋ, i ka a fo le December karoo, n be gaɲee la le. I ka ɲini Ala la. Bari niŋ a naata naa suuɲaa, a gaɲeeta, i si a fo Ala le ye a sindi jee. Koni hadamadiŋolu, ittaqullah. Ali sila Ala la. Ali sila Ala la. Gambia moolu mennu, i ko i ye moolu mennu register, moo 900,000, i ye wo le register. Moo 900,000. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Walan tajida lahum nasira. Allahu akbar. Naafikoo. Naafikoo. A la noise ka wara baake. A la noise ka wara baake. Bari tooɲaa ka a buutee le waati wo waati. N koto, niŋ i ye i kooma juubee, i ye i kartantaŋo juubee, i ye i ɲaato juubee, m maŋ a loŋ fo nte ka meŋ je fo i ka wo le je baŋ. Nte ŋa a miira domorilaalu, hadumeriŋolu, bankoo jawoolu, mennu ye a loŋ ko i buka feŋ wo feŋ miira niŋ a maŋ ke fankuŋ kiliŋ nafaa ti, wolu le be faariŋ i bala tep. Kendoolu be jee de, bari i maŋ siyaa. Moolu mennu ye a loŋ ko i faŋolu ka a fo ɲoo ye ko, Adama le suusuwo diyaata, ali ŋa ate maintain, wo le siyaata. Mennu ka a fo i faŋ ye ko, Adama Barrow le neenewo diyaata, ali ŋa ate maintain, wo le siyaata. Nte la kumoo, i te a moyi la de. Bari n ko i ye a moyi le ko United Democratic Party kunuŋ i ye i la manifesto launch le. I ye a moyi le ko Essa Mbye Faal, a ye a la candidacy ko a fanaŋ be loo la le, a ye a announce le. Anduŋ 2021 karte fayo be diyaa la baake. In 2021, a karte fayo be diyaa la baake. Alamaa ŋa a ke kayira kono, alamaa ŋa a kumfaa kayira kono. Kiilaa niŋ kiilaa daamooro horomoo to. Bari Gambia, ali ɲanta ali hakkiloo tu la naafikoolu to de. Nte ŋa a miira NPP dookuwo le be ali bulu. Dookuwo meŋ koleyaata baake. Wo le mu ali dammaalu, ka ali dammaalu ke kiliŋ ti. A be koleyaa la baake. Anduŋ meŋ bi naa ke la ali la, wo le mu karte fayi waatoo niŋ a sutiyaata, ali dammaalu be bo la ɲoo to le. Ali dammaalu be bo la ɲoo to le. I ye a loŋ nte maŋ a fo de. Nte ŋa a fo moolu ye ne n ko i ye ko, m buka n daa ke moo doo la sonkoo to, n daa te sonkoo meŋ to. Bari ŋa baariŋ musoo moyi Ramatulayi, a la nataaloo meŋ moolu ka a janjandi ɲoo teema, N maŋ lafi ka a je, n maŋ lafi moo ye a kii n ye. Bari ŋa a faŋo diyaamu kaŋ moyi. A la kumoolu bee ye a yitandi ko NPP-nkoolu faŋolu le ka a la nataaloo janjaŋ. Bayiri a mistake-ta, a ye a kii mennu ye, bankoo dinkuruŋolu, bankoo jawoolu, mennu ye a loŋ ko itolu ko i ye i faŋ kafu ɲoo ma le, ali ŋa kaariɲolu deyindi. Ali ŋa kaariɲolu deyindi. N maŋ a loŋ fo i be buŋ na kaatumoolu la ka i mumuneeyandi baŋ. Kaatu meŋ be i la, wo le be moo la, ite wo taa fintindi, ite taa be maaboriŋ. Bari moolu ye a je, moolu maŋ a je, i ye meŋ fintindi, wo le be ite fanaŋ na. I ko wo le ɲanta wo maarii deyindi la. I ye a miira ite maŋ ke hakkilintaŋo ti baŋ? N ko i ye ko lombaloolu be faariŋ ali kono tep. Haasidoolu le be faariŋ ali kono tep. Mennu ye a loŋ ko wolu ka a fo le ko, moo wo moo ko a be kuntu la nte niŋ n na tapaleyaa teema. Moo wo moo ko a be kuntu la nte niŋ n na hadumoo teema. Moo wo moo ko a be kuntu la nte niŋ n na kaafiriyaa teema. Moo wo moo ko a be kuntu la nte niŋ n na jahannaba diiyaa teema. N be wo maarii tenkereŋ na le puru ka a deyindi. Ite maŋ a loŋ i ka meŋ ke faŋ. Ali lamoyi Ramatoulaye la. A naata a fo n ye ko, nte de n funtita le nuŋ, bari biriŋ n naata ŋa a je de, bari ŋa a je de, bari n naata a je de, bari n ye a loŋ hani moo fula saba ye a soto, i be a loŋ na. So, Ala naata a ke, puru ka kumoo ɲiŋ sutuyandi i ye, wo ye a tara ŋa a kii n keemaa ye. So, wo keeroo kono, Ala naata a ke, alhamdulillahi, ɲiŋ waatoo, ŋa a je wo le be circulate kaŋ media to, kumoolu be siyaariŋ, kumoolu be fo la. But, Mosa wo, ŋa a la tentu baake. Tenturoo meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin. N keemaa ka n jiibee le, a ka n moyi le, a ka n na programme fanaŋ a ka a lamoyi le for sure. Saayiŋ teŋ a be tabasiriŋ. Exactly, exactly. A be n jiibee kaŋ ne. For sure, niŋ a keta ko a buloo maŋ tara muta la, a si n call noo, a ye n confirm ka a loŋ ko n be muŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa. Wo la ɲinoo muŋ keta n bulu, n be yanfoo daani la Gambiyanoolu bee la, n be yanfoo daani la n faŋo keemaa la. Because hadamadiŋo i keta ɲaa wo ɲaa, i niŋ kewo muŋ futuuta biriŋ 94, wo ye i loŋ ne. Niŋ i ye a je bii n keemaa ye n bula, n filita media to, n filita politikoo to, lannoo le be n na a teema. N na ɲiŋ keekeŋo fanaŋ ka encourage le, ka a yitandi i be banku dookuwolu la, keep it up, i kana taa kooma la. So, niŋ a keta ko ŋa a wuli kuruyaa le kaŋ, Ala be londiŋ, bii n be mali la baake ka sii ka loo media la ka diyaamu, a be n moyi kaŋ. Bari the saddest thing n be a fo la i ye bii, wo le ye a tinna n ko i ye ko bii n maŋ tara diyaamu kaŋ partii tooyaa la. N be diyaamu kaŋ banku diŋyaa la. Ntelu NPP-nkoolu, n saakata baake. Ntelu NPP-nkoolu, niŋ n ko tooɲaa tooɲaa, n lafita President Barrow la, n lafita n na bankoo la, woto n ɲanta lafi la n faŋolu la foloo. Absolutely, absolutely. Bii wo le ye a tinna n ko i ye ko n maŋ tara partii kuma fo kaŋ. Because biriŋ ɲiŋ niikuyaa laata n kaŋ, partii doolu ye n kumandi le ka kuwo bee fo. Aniŋ n faŋo la fansoo munnu ye a loŋ ko i be NPP kono. Bari silaŋ niŋ ɲiŋ dunta i maariyo la forumoo kono, moolu be jee i ye a loŋ ko itelu le ɲanta ite sutura la. Moolu be jee i ye a loŋ ko i niŋ itelu le ɲanta niikuyaa ka deŋ niikuyaa la. Absolutely. Niŋ a keta ko wolu le foloo ye a taa, i lafita a ke la i bulu jele kaŋo ti. Very sad indeed. A musu baŋ, a kee baŋ. Allahu akbar. Musoo ye kumoo baŋ ne. I niŋ meŋ be kuu kiliŋ, nte ŋa a miira wo le ɲanta ke la i faasaa baa foloo ti. N koto maŋ a loŋ fo i ka ɲiŋ kumoolu moyi le baŋ. Ali la kafoo be teyi kaŋ ne. Ali la kafoo be teyi kaŋ ne de. I ye a loŋ tiya bootoo niŋ tiya diŋolu ka kiliŋ kiliŋ joloŋ, i buka a kalamuta. I buka bo a kalama. Alhamdulillah. Ŋa a miira Gambiyanoolu ɲiŋ subaa baa la, maŋ a loŋ fo i ka n juubee le niŋ n be online baŋ. Alhamdulillah, ɲiŋ bee mu Ala tentoo le ti. Bari n koto nte ŋa a miira saayiŋ n be temboo meŋ to, Dukare hakalansiloo wo labaŋ. I la legacy bee tiɲaata le. Dukare la hakalaŋ wo dookuu fo si ke noo i la legacy ti. Hakalaŋ wo dookuu. Aniŋ i ye manoo fanaŋ bonkiyaŋ. N kotoo maa taata jee le, Alhaji Bolong Singhateh. M be a la audio play la jaŋ ne, ali ye a lamoyi. Bari ŋa a loŋ ne moo jamaa ka lafi puru niŋ m be diyaamoo la ŋa boomoo fayi. I ye a loŋ boomoo ye a moyi daa wo daa, a ka moo le buŋ. Gambia. Gambia, oh, Gambia. Anyway, m be Alhaji Bolong na audio play la, ali ye a lamoyi. A ye ɲiŋ ne fo. Mawri Mansa. I niŋ baara, i niŋ baara. I be hakkalaŋ siloo kaŋ. M be hakkalaŋ wo to. Bituŋ m be baadiŋ misilimoo bee kontoŋ na. M be nte la kontondiroo fo la bituŋ niŋ n na moolu mu diaspora. A ɲaa be ali la ke kiliŋo la, Mawri Mansa. M be looriŋ daameŋ to teema, ali ye a je le, wo le mu hakkalaŋ manoo ɲiŋ ti. Lasidaŋ Tumana ka a daameŋ to dookuu, wo le mu jaŋ ti. Baa ate nene maŋ loo feŋ kunto, a ye meŋ daamuta, wo nene maŋ ke. Bari mennu fanaŋ ye a daamuta, ate naata jee puru ka Ala, baa nene moolu fanaŋ ye a tentu. Moo meŋ buka Ala tentu, hadamadiŋolu tentu, i ye a loŋ wo te Ala faŋo tentu noo la. Ala tentu baloo duŋ meŋ be a je duniyaa la noo to fo maloo de. Alhaji Bolong na kumakaŋo mu ɲiŋ ne ti. A video ɲiŋ faŋo le ɲaa be a la. President Barrow feeroo bee ka taa hakkalaŋ siloo ɲiŋ ye a kumfaa. Manoo boŋo kaŋ. Hakkalaŋ bii ka bo Barra ka taa Bakalaar ɲoolu to. Nuŋ to dalasi 20, dalasi 25. Bari saayiŋ dalasi 15 i ka i caaji wo le la. Baa wo diminta de. Siloo maŋ beteyaa, driverolu fanaŋ be ɲoominkoolu faa la. Niŋ i futata wo Bakalaar, motoo buka tambi. Jiyo ye siloo kuntu. Moo bee ka jii le, i ye samatoo cafu, i ye dendikoo selendi. Anduŋ, Mister President, ite ko i be feeroo bee kata la le, i ye Serekunda dookuu, ka a dookuu ɲaama, ɲaameŋ ye a loŋ ko niŋ moolu niŋ i la waranboolu be tambi la, i be waranboo bula la le a ye kuruntu. A te noo la. Ali ŋa ɲoo nene politikoo landi, Mister President. Bankoo diŋolu sanji 15 niŋ feŋ, Gambia diŋolu be halaki kaŋ doroŋ. Niŋ moo wo moo naata doroŋ, wo ye kuma kutoo fo n ye. Niŋ moo wo moo naata doroŋ, wo ye kuma kutoo fo n ye. N ko, atolu politicienolu te feŋ fo la Gambia diŋolu ye baŋ, ali be meŋ ke la baŋ? ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Gambia bii, m be looriŋ tiloo meŋ na, haa, a tiloo be kandiriŋ baake. Ite nene maŋ tara moolu ye gaarawallee la doroŋ, gaarawallee, gaarawallee. N ko to, ite feere doo plan la baŋ? I ye i la political tone faliŋ. Because karte kese kiliŋ ne be i bulu. Kiliŋ. Wo le be i bulu. I be i nene kaŋ ne de. I be i nene kaŋ ne. I lamoyi faŋo la. Wax ne tey ban léebaatu la may léeb. Woto m be taaliŋ kiliŋ fo la jaŋ ne. Kon dinaa fi wax beneen léebaatu waat. Taaliŋo ɲiŋ Suruwaa taaliŋo loŋ. Mu ne léebaatu bi léebaatu olof la. Suruwaa ko. Mu ne olof yi ñu ne. Ngay bokk di jóge si géew bi moo gën ngay bokk di dem si géew bi. A ko, i ka sabu. I ka sabu, sabu. I ye a moyi le de. N ko to, i ko taaliŋo le mu. A maŋ ke taaliŋo ti. Nga bakku di jóge ci géew gi moo gën nga bakku di dem ci géew gi. Wo nte taaliŋ ti. Allahu akbar. N ko to, nte maŋ a loŋ, ite, muŋ plan le be ite bulu. Instead ka naa ka a fo Gambia diŋolu ye, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, n na partiyo la policyolu mu ɲiŋ ne ti, n lafita pour ka Gambia diŋolu deemaa ɲiŋ ne to, n hamoo pour ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne dadaa Gambia diŋolu ye. Ite kay niŋ i naata doroŋ, n be gaɲee la le, n be gaɲee la le, n be gaɲee la le. I be jikiriŋ muŋ ne la? Kartee meŋ maŋ fayi foloo. Anduŋ i faŋo la kumakaŋo le mu ɲiŋ ti de. Nga bokk di jóge ci géew gi moo gën nga bokk di dem ci géew gi. N maŋ futa karte fayoo ma foloo, ite be baku kaŋ. Hani Ala too faŋo buka a fo jee, niŋ Ala sonta, n be gaɲee la, ite ka a fo le doroŋ ko, n be gaɲee la le. I ye a miira baŋ, i buka tara i faŋo le taaliŋo la i faŋo le ye baŋ? Gambia, kuu jamaa le be keriŋ, Gambia diŋolu de, kuu jamaa le be keriŋ. Nte faamata diyaamoo la le, nduŋ diyaamoo be siyaariŋ. N ɲanta meŋ fo la. Bari bii n be a tomboŋ tomboŋ na le, pour ali si a loŋ ko tooɲaa, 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 President Barrow, niŋ i maŋ tara a neenee kaŋ, woto a be a faŋ neenee kaŋ ne. I ye a je mennu mu political cuunewolu ti, wolu le be faariŋ NPP. Aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko doolu mu parti doolu la poroci porocolu le ti, wolu niŋ i ye kafundiŋ je doroŋ i si a fo, hee, kaari la moo siyaata le. Of course. Seefoolu be meŋ bulu, kumandaŋolu be a bulu, poliisoolu be a bulu, paaraalu be a bulu, soojaroolu be a bulu, niŋ a fintita wolu bee ka bula a nooma le. Wolu siyaata le ko Gambia Army moo jelu le be jee, Gambia Police moo jelu le be jee. Niŋ president fintita wo bee bulata a nooma, i ye a miira ate moo wulita sii la baŋ? A be tambi la wo la le. Bari fo wo bee be kartewo fayi la a ye baŋ? N ko i ko, incumbent nene buka a la support loŋ. Incumbent meŋ be siiriŋ, wo buka a la support loŋ, kaatu niŋ a fintita, moo wo moo be dookuwo la a koto, a bee ɲanta bula la a nooma le. Pour ɲiŋ kamma la, niŋ a ye a ɲaa fayi, i si a fo bari n maŋ kaari je ɲiŋ mitiŋ dulaa to, muŋ ne keta a la? Niŋ wo ye ite taa, wo ye i taa. A ka munta le niŋ mindoo be i la, i ye i ɲaa fayi, tiloo be kandiriŋ, i ye lewo kono, i ye i ɲaa fayi, i ka lewo dulaa doo be jee, i ka jee je malamalariŋ, i ka a miira jiyo le be jee. Niŋ i ye bori wo dulaa to, i be futa la jee, wo be a tara i niyo faata, a ye a tara i futata poto banku jaaroo le ma, kataasi pataasi. Ali a fo n koto i ko, bii le ŋa ɲanta tewo siti la ka tambi kunuŋ na. I be jikiriŋ meŋ la, wolu, ŋa a miira, hani Afghanistan keloo faŋo domandiŋo le, wo le dooyaata itolu taa ti. Keloo be APRC de. APRC doolu ko, Yaya Jammeh naa janniŋ karte fayoo, niŋ wo nte itolu te laa la ite la. Wolu faŋ nte maŋ a fo de. I ye a loŋ ko APRC feŋ te nte niŋ i teema, meŋ ɲanta tara la nte niŋ i teema, n bota wo kono le saayiŋ. Wo le mu presidentyaa ti, ŋa kampeeɲoo ke ite ye wo le la, i gaɲeeta i ye n jamfaa. Bituŋ doolu ko i te APRC jamfaa la. I ko i te APRC jamfaa la. Bari wo tuma i be ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ niŋ UDP fanaŋ ye wo loŋ, n be tara la kawaaliriŋ ne. Doolu be a fo la hani a te UDP jamfaa la, UDP nkoo le mu. Doolu be a fo la hani Barrow dalita jamfaa la. I ye a loŋ moo maŋ i la jamfaa loŋ fo saayiŋ. So ɲiŋ ne ye a tinna APRC nkoolu dammaalu maŋ kambeŋ noo. N be meŋ fo la APRC nkoolu ye, nte te ali yaa de. N duŋ nene te tara la APRC. Nte ŋa sartoolu mennu landi, daamaa nte APRC partiyo maŋ wolu ke, nte nene te APRC support la. Bari bayiri n niŋ ali bee mu Gambia diŋolu le ti, ali lafinna kuwo nte ŋa a loŋ ne. N be ali yaamari la doroŋ, niŋ ali ye a muta, niŋ ali maŋ a muta, nte la haajoo haaju te jee. Ali lamoyi Adama Barrow la. Thank you. I've been bombarded with messages. Sorry. Why? Ɲiŋ mu musoolu la comme fenkoo le ti, musoolu la debate, musoolu ye debate meŋ soto. Allahu akbar. N lafita pour ka meŋ yitandi, ali lamoyi President Adama Barrow la Figo la ɲiŋ programoo to, a ye meŋ ke. Good morning. Yo, Gambia. Ali la kuwo ka m balafaa, ŋa fo m baa faŋo la boy. Atolu, ali maŋ soŋ ka ali ɲaa yele, ali maŋ lafi ka bo bataa kono. Adama Barrow, saayiŋ King bota a ka miŋ fo teŋ de, wo le be keeriŋ baŋ fo? Suwo kuta waati jumaa fo n te fili la ɲoo ma? Adama Barrow, bii mansaaloo ti jaŋ de, i te mansaalu ke la de, miŋ be keeriŋ i be wo le fo la moolu ye. I ka ko President Barrow meŋ dii la kana taa, a be duku kaŋ. Naafikiyaa loŋ. Ali mu n la kodoo taa le. I ye President Barrow moyi le. A ko moolu mennu ka a fo President Barrow be meŋ dii ke la kana taa, i be duku kaŋ ne, a ko wo mu naafikiyaa le ti. I ye a loŋ Gambia, bii n na diyaamoolu be sooneyaariŋ ne de, i maŋ tara kandiriŋ de. Daliili lemu. Wo daliiloo ɲiŋ, n te a fo la saayiŋ. Ŋa Gambia juubee le, ŋa a je ko seetaani be kutu kaŋ Gambia la. A kuwo balafaa warata baake. A kuwo balafaa warata. Seetaani be kutu kaŋ Gambia la. Naafikoolu be bankoo taa kaŋ. Fabakary Tombong Jatta. Fabakary Tombong Jatta ko, a ko ate buka kuu wo kuu ke a maŋ sara Yaya la. Bari nte ŋa a miira Fabakary Tombong Jatta, a ye APRC la grassroot, a ye underrate le. Nte la miiraloo to. Nte te APRC de. Mennu ka a fo ko Yaya Jammeh le mu n na priority ti. Niŋ NPP la kafoo, Yaya Jammeh le mu n na priority ti. Hani, Yaya Jammeh maŋ ke ali la priority ti. Ali la priority mu kodoo le ti aniŋ motoo. Ali ye wo le foloo soto. Wo le mu number one ti. Niŋ a ye a tara ali ko le ko m maŋ taa kodi taa la, m maŋ taa moto taa la, m maŋ taa feŋ taa la, ali n na jooraŋolu sayi m ma, ali kana a dii n na de, ali ye mennu taa, ali ye i murundi i noo to. Moo si a fo ko, tooɲaa tooɲaa, yaara faŋ ɲinnu, i be serious riŋ ne. Bari n lafita ɲininkaaroo le ke la Fabakary la. Nte maŋ ɲaŋ na n daa bula la ali la ɲiŋ diyaamoo to de. Bari Gambia diŋolu doolu be jee, APRC le mu i ti hani bii. Wo to a beteyaata le, ali kana wolu filindi, ali ye taa i dundi nimisoo kono, ko ntolu dunta nimisoo kono ɲaameŋ. A beteyaata, a waajibiyaata ŋa tooɲaa yitandi wolu la. Niŋ a ye a tara President Barrow ye a fo ali ye ko a be APRC la feŋolu bee sayi la i ma le, Yaya la propertiesolu bee, a be i bee sayi la i ma le. Ali President Barrow ɲininkaa baŋ, waraŋ ali ye ali faŋ ɲininkaa. Fo President Barrow a be serious riŋ ne baŋ wo kumakaŋo la baŋ? Yaya Jammeh la kenoolu, mennu ye a loŋ ko kenoolu lemu, koridaa landed properties, koridaa 131. Fo a be wo bee sayi la le baŋ? Hani, a te a bee sayindi noo la faŋ. Anduŋ niŋ a ye a tara President Barrow naata fanaŋ, a be stay la mintoo le? N ka a moyi doolu ka a fo Kanilai. Kanilai mintoo maa faŋ? Because President Jammeh la koridaa kono, niŋ President Jammeh naata, a la koridaa kono, ex-President Jammeh, sorry, a la koridaa kono, ECOMIG meŋ be jee, i be wolu samba la mintoo le? Waranto niŋ ex-President Jammeh naata, fo ECOMIG be bo la Fooɲi le baŋ? Baadiŋolu, m be incident fo la ali ye meŋ keta Fooɲi, a maŋ mee baake. Nte Kadimu Rasul bota a kalama Gambia. Gambia ɲanta feeroo kata la le, ŋa ɲoo neenewo bondi n na kafoo kono. Fo Fooɲinkoolu be bataariŋ baabaa baake le. Fooɲi, i be bataariŋ baabaa baake le. ECOMIG bulu. Senegal ECOMIG bulu. Bii, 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 Gambia diyaamoo be siyaariŋ. Diyaamoo be siyaariŋ baake. Bari fooɲinkoolu le ye a loo i faŋ ye. Nte ŋa a miira, n ɲanta m miira la kuu koteŋ ne la, bii n be temboo meŋ to, diina ɲoo neenewo ti. Fo APRC wolu fanaŋ ka ɲoo neenee le baŋ? Haa, i ka ɲoo neenee le. Kaatu hani a maŋ mee, Allahu akbar. A maŋ mee ECOMOG o ECOMIG, i ɲapita fooɲinkoolu la yiroolu kaŋ, i ye i buusi i la semboo kaŋ, i ko itolu laata ko wo yiroolu bota Casamance le. I ko itolu laata ko wo yiroolu bota Casamance le. A kuwo jaahaloo warata, a kuwo balafaa warata. Fooɲi bee le ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Ŋa a loŋ ne de, a be jara la Fabakary Tombong Jatta ɲolu ye ne, i muumee bee bo APRC, bari i niŋ Barrow be kafu la le. Baadiŋ Gambiyankoolu, aniŋ mennu ka n lamoyi. N ko, fooɲinkoolu faŋolu le ɲaa be a la muŋ ne be keriŋ Fooɲi. Kuu le tambita, a maŋ mee baake. Fooɲinkoolu la yiri baa meŋ be Kallaji, a boyita. Biriŋ yiroo ɲiŋ boyita, a ye karamoo dulaa doolu tiɲaa. Fooɲinkoolu ye kayi, i taata Brikama kumandaŋo la office, i ye kayitoo bondi jee, forestry ye kayitoo bondi jee, governor la office ye kayitoo bondi jee, magistrate la office ye kayitoo bondi jee. I naata wo yiroo le fara. I ye moo soto Kombo meŋ lafita pour ka yiroo ɲiŋ saŋ i ma, pour i si wo kodoo taa ka karamoo dulaa doolu dadaa aniŋ VDC, la Village Development Committee, ka dookuwo fanaŋ doo ke a la. I niŋ yiroo naata denkem, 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 denkem. I futata ECOMOG ma, Senegal ECOMIG ma doroŋ, katap, i ɲapita yiroo kaŋ, i ye a buusi i la. I bota Jarrol District. I naata fo Bwiam. Adama Barrow la soojaroolu, a ko, a faŋo ko ECOMOG be ate le bulu. I ɲapita yiroo ɲiŋ kaŋ, i ye a buusi i la. N ko, niŋ Adama Barrow lafita niŋ NPP, APRC ye kafu, ECOMOG be ate le koto, a faŋo ye meŋ fo. A ko ECOMOG be ate le koto. Bari ECOMOG fele ɲapita fooɲinkoolu la yiroo kaŋ, i ye a buusi i la. Anduŋ Adama be suulariŋ fooɲinkoolu la karitewo ma le de. Adama ɲanta ECOMOG faŋo muumee le bondi la Fooɲi. Fooɲi dammaa maŋ ke border ti. Nuŋ to moolu ye a miira fo fooɲinkoolu be retaliate la le. Bari fo saayiŋ Fooɲi, ali be suulariŋ Fooɲi la karitewo le ma. Ali ECOMOG bondi Fooɲi. ECOMOG be fooɲinkoolu toora kaŋ ne. Kuu jamaa le be keriŋ de mennu ye a loŋ ko n te i fo noo la forumolu to de, Fooɲi faŋo to. N na diyaamu doo kono, ŋa a fo ali ye ne ko kendiŋo meŋ ye a loŋ ko a la musoo tara ECOMOG soojaroolu yaa, a complainta, i denta a la, i ye a buutee. Tafasi maŋ bo jee, tafasi. Anduŋ wo jamaa le be keriŋ. Ŋa kibaaroo soto, Kalajinkoolu, i niyo kuyaata baake. I la VDC chairman, aniŋ i la saatee diŋolu, ɲiŋ kuwo ye i niyo kuyaa baake. Nte meŋ ka n jaahali fo Senegal la ECOMIG, waraŋ fo Senegal soojaroolu mennu be Gambia, wolu naata le puru ka Gambia, yiri wo yiri dunta Gambia, ka a bee murundi Senegal, ka taa waafi, hani Gambia yiroolu le mu. Adama, n ko i ye ne ko kuu jamaa le be ite kunna meŋ niŋ celebration-o maŋ kiliŋ. Kuu jamaa baa. Bari n be i bee jabakisoo soto la le. Insha Allahu, niŋ n benta dialogue. N be i bee jabakisoo soto la. Wuliyaa siifaa meŋ bee be jaayi kaŋ Gambia kono, a siyaata. I ye a je, ŋa a je safeeriŋ doo ye a fo ko His Excellency Baba Fatajo, Gambia la ambassador meŋ be South Africa, i ko i ye wo bayi le, tooɲaa nte, faniyaa le mu. I ko i ye wo bayi kaatu Ibrahima Diba la diyaamoolu to, a ye a fo ko Baba Fatajo, wo ye UDP maakoyi feŋo doolu to le, aniŋ Seni Mane, NIA la kacaalu kono. Fo wo taata wo kacaalu fintindi. I ko i ye Baba Fatajo recall wo la, tooɲaa nte, faniyaa le mu. His Excellency Baba Fatajo, i maŋ a recall. A resign-ta le, a ye international appointment le soto. Koni Gambia, ali ŋa n hakkiloo tu radio kankaŋ to. Baba is a technocrat. Bankudiŋ kende, dookuulaa kende, bankoo kanulaa. NAWEC bee tiɲaata le, i ye a kumandi puru a ye a dadaa, a ye a dadaa doroŋ, i ye a bondi jee. Bari itolu ye domori dulaa soto le saayiŋ. Wo le ye a tinna a be miŋ na tiɲaa la doroŋ, i fele i ye a dii Naani la, Naani fanaŋ be a dadaa la le, i be wo fanaŋ bondi la jee, i be a faliŋ na. Bari n lafita puru ka wo le yitandi doroŋ ko His Excellency Baba Fatajo, i maŋ a recall. I maŋ a recall. N maŋ a loŋ jumaa le ka a wuliyaa fo. I ko saayiŋ Buba Ayi Sane wo le be acting na jee. Bari Baba Fatajo, n lafita puru ka meŋ yitandi doroŋ, meŋ mu kesoo ti, wo le mu i maŋ a recall. A ye international appointment le soto. Allahu akbar. Gambia, Gambia. Adama Barrow, Adama nte. Adama nte. N daa kono be faariŋ ne tep, tep, tep. N daa kono be faariŋ ne tep. Doo fanaŋ ye n kumandi, a ko a ye a moyi ko i ye plane-olu, Yaya Jammeh la plane saba. Muna Yaya Jammeh la plane nte, Gambia la plane saba. I ye wo le waafi i ye wo le waafi company ma, Rada Airlines. Doo naata Mansakunda la diyaamu la, a ko i ye a waafi Momodou Turo Dabo le ma. Momodou Turo mu businessman-o le ti. A ka kata Gambia fuwaarewolu ye baake. Bari ŋa NPP-nkoolu moyi, i ko i ye wolu waafi Momodou Turo Dabo ma because Ousainou Dabo doomaa le mu. Momodou Turo Dabo bota Salikeɲe le, Ousseynou Dabo bota Ɲaani. I denta kontoŋolu la. Anduŋ hani i ye wo plenoolu waafi Ousseynou Dabo faamaa le ma. Fo wo maŋ ke Gambia diŋo ti baŋ? Besides, itolu ko, mennu ye wo waafi, wolu mu UDP-nkoolu le ti. Wo tuma UDP be mansakunda. NPP-nkoolu, moo buka baŋ ali daa kono. So, ali maŋ lafi moo ye a fo ko Barrow la mansakunda le ye a waafi. Ali maŋ lafi moo ye wo fo de. Barrow la mansakunda le ye a waafi. Ali lafita moolu ye a fo doroŋ ko a be waafi la waatoo meŋ na, ali haketu. A be waafi la waatoo meŋ na, UDP be mansakunda. Niŋ UDP te jee nuŋ, ntolu naata waafi la wo la. N ko politikoo faniyaa fo, ali ŋa a bula. Ali ŋa tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Ŋa i bula i faŋolu hakkiloo ye meŋ taa puru ka kartoo dii wo la, i ye kartoo dii a la. I ye a loŋ niŋ i ye moo neenee, i ye a dundi kuu doo kono. Niŋ ite la neeneeroo le ye a dundi jee, wo maŋ naa naa ke, i ye junuboo le soto. Number one. Number two, i ye faniyaa le fo. Number three, i ka a niyo le kuyandi ka a nimisandi. Gambia, ali ŋa bo ɲoo nimisandoo la. Ali ŋa politikoo tooɲaa fo. Ali i lamoyi NPP-nkoolu la. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋolu, nte le mu Umar Bah, NPP. N be kuma la ɲiŋ Seni Bojang la forumoo kono, ka a yitandi moolu la ko, ka a yitandi NPP-nkoolu la ko, feŋ wo feŋ ka Alhaji Kijera neŋ, a ye foɲo. Nte Umar Bah, NPP, nte le ŋa a fo. Moo wo moo ka Alhaji Kijera neŋ NPP kuwo to, i foɲo. Alhaji Kijera ɲolu ye meŋ ke NPP ye, meŋ ke Barrow ye, wo dammaa, wo ye moo bee wasa le. Nte kundiŋo Umar Bah, nte ŋa feŋ loŋ jee le, Alhaji Kijera ɲolu ye meŋ ke ɲiŋ kuwo kono. Ali i foɲo ka Alhaji Kijera neŋ. Niŋ alitolu maŋ lafi Barrow la, ali i foɲo. Ntolu be lafi la Barrow la fo janniŋ Barrow Ala be a bondi la jaŋ. Moo maŋ feŋ noo jee. Ali maŋ wo semboo le soto ka moolu deyindi, ka Adama Barrow la kumoo fo moolu ye bankoo kaŋ. Ali maŋ wo semboo soto. Ali i foɲo. Ala ye meŋ ke, Ala ye moolu ye wo loŋ ne. Ntolu Ali ye a moyi le de. NPP-nkoolu, Umar Bah be ali la ko, mennu ka Alhaji Kijera neŋ, atolu NPP-nkoolu, ali i foɲo. I ye a loŋ a koyita moo bee ma ko, Umar Bah maŋ tara pati koteŋ diŋo la niŋ a maŋ ke NPP ti. Anduŋ atolu ko kunuŋ ali taata beŋ puru ka nendiroo, ali taata puru ka wo le bo. Bari m maŋ wo kumoo moyi jee de. Ali la kunuŋ beŋ dulaa to, puru ka nendiroo bondi Gambia, m maŋ wo moyi. I ye a miira hani kabi ali buka moolu nene baŋ? NPP-nkoolu. Ali i lamoyi ali la kaafiroo la. I ye a loŋ sanji 22 jaloo be APRC, a be Yaya Jammeh nooma. Kuu maŋ ke jaloo la. Jaloo ka setoo siifaa bee bondi Yaya Jammeh, a ye a bondi APRC, kuu maŋ ke jaloo la. Jaloo naata ka setoo bondi coalition o ye, coalition o jambaaroolu wo, kuu maŋ ke jaloo la. Jaloo ye kaseetoo taraakoo bondi, a ye show kaseetoo bondi, a taata programoo la, show kaseetoo dammaa ne bondi de. A ko, Jawara jamaanoo la kuraŋ manketa, Yaya jamaanoo la kuraŋ manketa, Barrow jamaanoo la kuraŋ manketa, Alhaji Dabo la kuraŋ si manke bo. Jaloo ye wo fo luŋ meŋ na, lookuŋ kiliŋ Jaloo faata. NPP, ali ye ɲiŋ moyi le de. Ali tuloo ye ɲiŋ moyi le. Nte ŋa a miira NPP la leadership, wolu be finti la naŋ ne i ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ bayi. Bari m maŋ a moyi. Nte ŋa a miira NPP la leadership be maturity yitandi la le ko, الموت يأتيكم بغتة. Ko, من عليها فان ويبقى وجه ربك الأعلى ذي الجلال والإكرام. Ko, كل نفس ذائقة الموت. Ala le mu خلق الموت والحياة. A ye saayaa le foloo dadaa, a naata baluwo dadaa. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Bari m maŋ NPP n ka moyi executive olu kono, puru ka naa ka ɲiŋ moo kuntaŋo la ɲiŋ kuma kuntaŋo ka a bayi, ka NPP jamfandi a la fereŋ. Saayaa wo mu saayaa doroŋ ne ti. Moo buka faa i la waatoo maŋ sii. Atolu ko kunuŋ ali taata beŋ puru ka ɲiŋ kuu siifaalu le bayi. I be faariŋ ali kono tep. Hani ali la mennu maa beeta jee, baanendirilaalu be i kono. Ali maŋ diyaamu wo le de. Ali maŋ a kumoo faŋo le faŋ fo faŋ. Anduŋ ali ko wo le mu ali la team ti. Wo le mu ali la team ti puru ka feeroo kata kanendiroo bondi politikoo kono. Wo le ye ali bendi kunuŋ. Bari nte maŋ kumoo moyi ali la, ali la kacaalu kono. Woto ye n jaahali de. Ali benta puru ka nendiroo le bayi. Bari ali maŋ nendiroo la kumoo faŋo fo ali la bendulaa to. NPP, President Barrow faŋo ka meŋ fo, niŋ i be a ɲini la moolu bulu, aniŋ niŋ i ye a soto. Nte sometimes a kuwo ka n jele le. Daliili kaŋ, daliiloo meŋ be seneyaariŋ. Aduŋ n be kuma kiliŋ fo la ali ye. N kalita kali saba la, nte niŋ nte be bo la NPP, n be taa UDP. I want to make it very clear. Nte be bo la NPP, n be taa UDP. A te ke la Gambia kumpoo ti, a te ke la duniyaa kumpoo ti. Nte le ŋa ali promise wo la. A bota NPP, a taata UDP. Ɲiŋ meŋ ka diyaamu teŋ. A taata le. Ye, n be wo fo la, musoo meŋ niŋ Duusaanoo ye diyaamoo saba ɲoo daa. Diba. I ye a loŋ nte buka musoo la kumoo fo. Ali bee ye a la diyaamoo moyi le, a ye Duusaanoo yaamari, aniŋ musoo meŋ fanaŋ fintita social media, Ami Sabally, aniŋ moo koteŋolu mennu fanaŋ diyaamuta a la kuwo la. Saayiŋ i ko itolu be wo le deyindi la, i be wo le tiɲaa la. Gambia, Gambia, Gambia. N ɲanta n hakkiloo tu la de. N ɲanta n hakkiloo tu la baake. Nte niŋ i ye a je n buka musoo la kumoo fo, Ala ka musoo kumboo kaŋ moyi le. Gambia, kuulu le be keriŋ fo ŋa kuntaa ɲaato le. N bee, i be NPP wo, i be UDP wo, ali ŋa ɲoo tiɲaa bula. Ali ŋa ɲoo tiɲaa bula, a maŋ samba dulaa to. Kuu jamaa le be taamariŋ de. Kuu jamaa. Bari NPP faalu ye ali la moo halakiriŋolu lelu control doroŋ. Wolu la haajoo maŋ ke feŋ ti ka moolu tiɲaa. Ali ŋa feeroo kata ŋa a deyindi. I maŋ meŋ nenkotolaa bondi, i maŋ baa wuluu waati kalama sako ka a nenkotolaa bondi, ite be wo maarii deyindi noo la ɲaadii? Duŋ saanoo, ali duwaaye, NPP-nkoolu, niŋ ali ye a kanu, ali duwaaye. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh, ka a fo Yaya Jammeh kaari puka, kaari puka, a maŋ duu puka noo ɲaameŋ, nte maŋ wo loŋ. Because duu saanoo daamanteŋ i maŋ baayeŋo taa ye a ko ye a ŋara. Ate foɲo la hani ye a tara hani, wo le ye a tinna niŋ i ko moolu bi taa hijoo la doroŋ, ate ka funti, a ka taa sigi a saboo la. Atolu ka ali kawo le faasaa. Ali maŋ a kanu. Wallahi, niŋ ali ye duu kanu, ali be duwaa la le, Allahu taala ye a sondomoo faliŋ. A ye a ɲaatiliŋ a la musu fuloo niŋ a la diŋolu la. A kana i la saama damage. Bari atolu ko, haa, niŋ i ye Alkuraanoo samba naŋ marisoo to, jumaa le be haaɲi la a taki la ka a fo n nana maŋ a ke? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Atolu ka ali ka duu faasaa wo kaŋo le kaŋ. Jumaa le maŋ a ke, n nana maŋ a ke? Fo i ka radiya diyaamoolu bee ke. I ka a fo, haa, itolu te moolu neenee noo la, jumaa le be jee, niŋ i ye Alkuraanoo samba naŋ marisoo, jumaa le be jee, meŋ nana maŋ a ke. Wo le mu atolu faasaari kaŋo ti. Silaŋ m be paree ko ŋa bankoo duŋ atolu bulu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nte ŋa a miira tuuboo mu kuu kende baa le ti de. Ali a fo a ye tuubi, niŋ ali ye a kanu. Ali a fo a ye ko, saayiŋ a fanaŋ tambita half tank la, a ye sanji 50 soto le. A maŋ ke kambaanoo ti anymore. Donc kuu jamaa le kalamuta NPP de. N ko, atolu be wo fo la, ali ka duu faasaa. NPP, President Barrow ɲanta finti la le, a ye NPP a régler. Ali be ɲiŋ ɲoo bayindoo meŋ bee la ali la patiyo kono, ntolu niŋ ŋa a moyi fo ŋa a fo de. N na haaji te jee, bari niŋ ŋa a moyi fo ŋa a fo. Bayiri atolu faŋolu le ka a fo. Musoo be Brikama. A kontoŋo mu Jawara le ti. N te a too fo la de, bayiri nte buka musu tiɲaa. Hani musoolu lafita nte tiɲaa la, wo be n niŋ Ala teema. Bari, anyway, ali lamoyi. Ali lamoyi ɲiŋ. Pati ɲiŋ, n ka ɲiŋ meŋ fight pati ɲiŋ kono, n na ɲantoo le mu, n mu NPP member le ti, NPP nkoolu supporter le mu n ti, niŋ ŋa kuu je n na pati ɲiŋ kono, moo be kuu taama la, moo be semboo taama la moo doo kaŋ, Mamuna Baldé, nte maŋ a loŋ a bota miŋ to. Nte Mamuna Baldé maŋ a loŋ, n a maŋ deŋ n na kabiiloo la, n a maŋ deŋ n na feŋ. Ko n a denta kuu kiliŋ na, Gambia moo le mu, n a denta kuu kiliŋ na, NPP le mu, n a benta le fanaŋ silaamoo le mu, n ŋa tooɲaa taamandi. Woto, ite be a fo la saayiŋ ko, wa in yuqatti'u aydiyahum faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. I be wo fo la saayiŋ, Maimuna Baldé le mu tabghi ɲiŋ ti baŋ, meŋ dulaa tambita. Saayiŋ, n bee ɲanta ke ɲa bii Maimuna Baldé ka dulaa tambi. Ali tuloo ye ɲiŋ moyi le de, n maŋ a loŋ, a maŋ seneyaa baake, n maŋ a loŋ fo ali ka a moyi le baŋ, muŋ ne ka fo. Baadiŋolu, n ko ali ye ne ko nte ŋa audiolu jurumi ɲoo kaŋ ne foloo baŋ fo n na mobiloo blockta. Nte be i la forumolu kono le. N ka i la diyaamolu moyi. Hadamadiŋo la suufoo faŋo, ka a fo nte daa kono, ka a fo nte la audio kono, ka a fo nte moo la suufoo le fo. Ali la dindiŋo la audio jumaa le be baŋ na, a be baŋ na jaŋ ne. Yoo. Bari Maimuna Baldé fanaŋ, Maimuna Sise fanaŋ ye General Samba Ɲara niŋ nafa ke. Ala be seedeyaariŋ. So he's doing a part. A be campaign la Banga, baadiŋolu be a lamoyi kaŋ. Hani moolu ka a lamoyi ko na diyamu ko a ka reason ne. So a be dookuu le la, ali ŋa a bula a la M maŋ a loŋ President Barrow. Hey. Oh. I ye a je Gambia. Ɲinnu faŋolu maŋ régler i faŋolu la buŋ kono. Niŋ i taata NPP bureau to, ŋa a loŋ ne ko moo jamaa bota naŋ boloŋ kono. I la bureau mennu be dulaalu to, matalaalu be jurumeriŋ, Allahu akbar. NPP, NPP feeroo ɲanta dadaa la le, ali la patiyo, ali be a dadaa noo la ɲaameŋ. Maimuna Sise Dabo niŋ Maimuna Balde. Ali te kambendi noo la baŋ? Waranto hani itolu ka a yitandi moolu la ko ntolu mu kiliŋ ne ti. Hani i ka a yitandi moolu la ko ntolu mu kiliŋ ne ti. Muŋ ne ye a tinna i la supportersolu, i faasaa baalu, wolu be ɲoo kaŋo dete la doroŋ? M be ali hakiloo bulandi la 2016, 2015 waatoo la. Gambia diŋolu mennu borita, i taata baakuwee la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, n nana ŋa a fo n na programoolu kono, Kibaaroo Radio, a meeta le de. Ŋa a loŋ ne doolu too be safeeriŋ ɲiŋ kayitoo bala. Wolu doolu, i meeta tubaabuduu saayiŋ, sanji 5, i ye dookuu kendoolu soto. Bari i nana i muta nuŋ, i ye i bula kasoo la, Libya, Misurata. Gambia diŋolu le mu. Wo tuma i be deemaaroo ɲiniŋ kaŋ puru mansakundaa se i maakoyi. I ye toolu dii, i bota saatewolu mennu to, i ye wolu fanaŋ dii, i wuluuta saŋo meŋ na, i ye wo dii. Moolu too siyaata de. Sali Sissoho, a wuluuta 1982, a bota Sukuru le. Ibrahima Faye, a wuluuta 1986, Bakau. Ousmane Kante, a wuluuta Banjul le, 1988. Foday Jabi, a wuluuta Jarra Sutukung, 1988. Lamin Keita, a wuluuta Santanto, 1988. Suleiman Jabi, Mbalikuta, 1994. Lamin Jagne, Jareng, 1992. Alpha Gano, Wellingara, 1984. Kawsu Jabi, Sutukung, 1981. Madi Jabi, Lebras, 1996. Jammeh Keita, Tankonkunda, 1988. Baboucarr Kante, Bakau, 1972. Mamadou Diouf, Wellingara, 1994. Saja Ceesay, Sami Pachonki, 1994. Lamin Saidy, Madina, 1989. Mohamed Kamara, Bundung, 1985. Musa Diko, Gambisara, 1988. Aliou Lowe, Nema Kunku, 1989. Sankung Ceesay, Danfa Kunda, 1990. Baboucarr Touray, Chakunda, 1981. Lamin Bah, Brikama, 1993. Lamin Dahaba, Nyani Bani, 1986. Korka Jallow, Fonyi Bondali, 1986. Amadou Jallow, Banjul, 1992. Yusupha Jabi, Lebras, 1986. Sheikh Tijan Sillah, Banjul, 1987. Ba Foday Saidy, Busumbala, 1990. Ousman Jarju, 1986, Bakau. Nuha Sanneh, 1996, Kiang. Mohamed Saidy, 1988, Bundung. Ibrahima Jabi, 1986, Basse. Yamadu Jawla, 1985, Basse. Lamin Ceesay, 1981, Badibu. Kebba Saidy, 1980, Tanje. Yankuba Gajiko, 1985, Brikama. Ousman Manku, 1987, Fajikunda. Mamadi Gabidon, 1988, Banjul. Hassan Jallow, Banjul. Ɲinnu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, 2016, n nana ŋa i la kuwo kacaa le nuŋ, wo tuma i ye i muta nuŋ Libya saatewo to, i ka a fo daameŋ Misurata. Rebeloolu ye i muta jee, wo tuma i be siloo le kaŋ puru ka taa Lampadusa. N lafita puru ka Gambiya diŋolu hakkiloo le murundi kooma domandiŋ. Ko hadamadiŋolu ye sacrifice baalu le taa. Wo le sababoo ye President Barrow sindi presidentyaa la. N ko, n ɲanta tambi la waatoo la jamaanoo la le saayiŋ puru ka tara taaliŋ laa la ɲoo ye. A jamaanoo ɲanta tambi la la le puru ka tara taaliŋ laa la ɲoo ye. Diaspora bataata de. Taaliŋ. Diaspora bataata baake. So, a be moolu kalamutandi la wo la. Ŋa moo soto line to miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Keba Ansu Mane. Ate mu journalist le ti miŋ be dookuwo ke kaŋ Chronicle, bari a ka kibaaroo dii duŋ fanaŋ Voice newspaper la aniŋ bundaa doolu. Keba, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ DHK FM. Abaraka, abaraka, n la listeners. Ok. Keba, n lafita n niŋ i ye miŋ kacaa wo le mu, ŋa miŋ je kibaari kayitoo bala, Voice newspaper la kibaari kayitoo faŋo bala, ŋa a miira ŋa a je wo le to. Wo le miŋ yitandi, wo le mu ko, all political parties contributed in funding coalition 2016, except NRP, GPDP. Niŋ ko patiyolu bee ye i la domandiŋolu bondi le puru ka a dundi ka coalition o dépense. Bari NRP, miŋ Muhammad Bah la party ti, aniŋ GPDP, wolu maŋ, Henry Gomez la party, wolu maŋ burewo dundi a coalition o ɲiŋ kono. Keba, how? Ali ye ɲiŋ moyi le. Paatiyolu bee le ye kodoo kafu ɲoo ma puru Adama Barrow la presidency, niŋ a maŋ ke Hamat Bah ti aniŋ Henry Gomez. Ali te a fo la Bambara ye ɲiŋ kaŋo laa i la de. Bari bii, Hamat Bah aniŋ Henry Gomez, wolu le be a enjoy kaŋ paatiyolu bee ti. Konkoto Majankoo ye meŋ fo doroŋ, a ko niŋ luwo duuta doroŋ, i ka ɲina luwo bondilaa la le. Janfaalu keta de. Janfaalu keta. Ŋa APRC la Fabakary Tombong Jatta moyi le. A ko i faŋolu la APRC minister, wo taata APRC la accountolu to le, ye dalasi miliyoŋ 10 bondi jee. Wo tuma i be impasse kono. Dalasi miliyoŋ 10. A ye kodoo meŋ tu jee, a maŋ wuli 900 sii. Wo le ye a tinna APRC ko kodi te i bulu. Ŋa a miira ntolu Adama Barrow ko a be naa waatoo meŋ na UDP account faŋo te ntolu bulu. I ye a loŋ APRC atolu ye a kata le. Bari ali maŋ ɲaŋ na pisaali la. APRC lem paatiyo ti, paatiyo meŋ ye a loŋ ko ate le bota presidency just less than 5 years ago. Bii wolu ka loo i ka a fo ko ntolu feŋ te ntolu bulu, n maŋ haaɲi opposition yaa la. Ali ŋa soŋ Adama Barrow ka futuu naafuloo meŋ joo n na kuwo to, ali ŋa soŋ a la futuwo la, ŋa futuu Adama Barrow ye. Baa, wo maloo warata. Wo maloo warata baake. Wo maloo warata. APRC nkoolu, ali i lamoyi ali faŋolu la baŋ. Coalition Mansakunda. A ɲaatonkoo mu Barrow le ti. 2016. Ye ali neene le. Ali ye karte daa, ali ye a dii i la. Bari 2016, 2017, 2018, Gambia be alhaaloo miŋ to, hani maafaalu, ali ye a loŋ ne. Tooɲaa, a te keriŋ ko ali kaŋ government o taaɲee, a janjanta. Ntolu le ko karannaalu baa, ntolu le ko. Wolu mu, wolu le mu a la technocrats ti. Billahi wallahi, hani biri moolu la jikoo be dada. Dina commission yi ñu tegal dafa rey parti bi te ñu bari dañ bàyyi APRC. Soo déggee cas, ki nga àttan. APRC. Kooku nga demal. Tubaaboo niŋ a la kandoo le bi, a ka a fo a ye meŋ the worst enemy of APRC. Ali bee ka ɲiŋ moyi le de. Diyaamoolu munnu i la executiveolu aniŋ i la membersolu APRC, ali la ɲiŋ executive meŋ be siiriŋ bii, meŋ ka a fo ko ali ŋa taa ŋa ali la Barrow yeŋ futuu. Wolu le ka diyaamu nuŋ kunuŋ. N ko ali ye ne ko n be social media jamaanoo le to, moo wo moo i ka meŋ wo meŋ fo a ka maabo le. Moo si i hakkiloo tu i fo kumoo to. I si i murundi noo a kaŋ ne de. Hani nte faŋo. President Adama Barrow ye dewuŋ, a ye dewuŋ, a ye dewuŋ, fo a ko a niŋ APRC le ka naa coalitionoo la. Wa i ye a loŋ wo faŋo mu a sign of weakness le ti. An incumbent president, i be siiriŋ. Yaya Jammeh niŋ a la 22 years bee, a niŋ party buka coalitionoo ke. Ite le ka kafu a teema. Bari i nene maŋ a fo ko APRC GDC or APRC NRP or APRC fenke coalition, i nene buka wo moyi. Oppositionolu le ka kafu ɲoo ma pour ka incumbent boyindi. Bari incumbent niŋ party doo le kafu ɲoo ma pour ka i maintain. Ŋa wo je Adama Barrow la party o dammaa. Ŋa a miira alitolu ko Gambiyankoolu be kartoo fayi la Adama Barrow ye. Why is it that Adama Barrow niŋ NPP ye bankoo bee taa, muŋ ne ye a tinna i be lafi la coalition o? I ye a miira NPP nte kafuŋ kafuŋ party ti. Woto i ɲanta a fo la le ko NKKP, National Kafuŋ Kafuŋ Party. Kaatu GPDP be jee, wolu buka kodi bondi. NRP be jee, wolu buka kodi bondi. Wolu ka a suusuu doroŋ, ninsoolu le mu, ka i daaloo ninsoo sunjoo to doroŋ ka a suusuu, nono suusuu wala. PPP be jee. I ye a miira kafuŋ kafuŋ te baŋ? Aniŋ mennu bota UDP. Niŋ NPP be laariŋ faŋ na, i maŋ ɲaŋ na soŋ na i niŋ moo ye coalitionoo ke. I ye loo i faŋ ye, UDP ye loo i faŋ ye, ɲiŋ party doolu bee, party wo party niŋ a tara ite ko ka Gambia presidentyaa le ɲini, i maŋ ɲaŋ na taa la i deŋ na ko fenkoo, tonsoo. I maŋ ɲaŋ na i deŋ na party la ko tonsoo. I ɲanta loo la i faŋ ye ne bankoo ɲini. Ɲiŋ party 21 i ka meŋ bee fo, meŋ bee loota, ŋa box 21 londi, ŋa seyi ɲoo la, ŋa duŋ ɲobori luwo kono. Meŋ gaɲeeta, wo ye gaɲee. I maŋ party wo party ye coalitionoo ke, i maŋ laa i faŋ na. I maŋ laa ko i si gaɲee noo le without help. Niŋ i laata ko Gambia diŋolu be kartoo fayi la ite le, i niŋ moo kana coalitionoo ke. I niŋ party kana party kafu ma. Adama Barrow finti naŋ baŋ, i ye a fo Hamat Bah ye, Hamat, saayiŋ n na mandatoo ka naa baŋ ne, n na mandaa ka naa baŋ ne, ali taa ɲini ali faŋ ye, ŋa a ɲini n faŋ ye. Niŋ i ye bankoo soto, niŋ a diyaata i ye, Amadou ke vice president ti, i ye Ousainou Darboe ke trade minister ti, wo tuta ite le bulu. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i si a taa noo le palaasoo dii a la, hani niŋ a te party kiliŋ. Niŋ a ye a tara i ye a feel ko wo maarii la dookuwo be Gambia le nafaa la. Bari muŋ na wuurubaa kenseŋo maŋ moo nafaa feŋ na? NPP be wuuru kenseŋolu la. Je, yoo, atelu le moolu kumandi aacoo to. Aacoo to fo atelu ye a miira moo wuli 10 faŋo si beŋ noo aacoo to baŋ? Aacoo la capacity mu muŋ ne faŋo ti? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa July 22nd Square? Muŋ ne ye a tinna ali taata aacoo to? July 22nd Square, wo le to warata aacoo to de. Aacoo mu silabaa kaŋo le, silabaa kaŋ beŋo. Doolu be tambi la, wolu be loo la i be ali juubee la. A si a tara wolu fanaŋ te ali yaa. Bari niŋ ali dunta bayee kono, moo wo moo dunta ali kaŋ bayee kono, i si a fo noo le ko wo bota motoo kono, a taata duŋ bayee kono, wo a si ke noo, wo naata Adama Barrow juubee, waraŋ wo be i yaa le. Bari silabaa kaŋ, highway beŋo, i be i la moolu loŋ noo la wo la ɲaadii? Be pare ka moo wuli 10 bondi, moo wuli 900 kono, atolu ko ŋa a bee le taa. Ayte. Allahu akbar. Politikoo ɲanta noo la le. Politikoo ka noo le. Nte ŋa a fo ali ye ne, moolu ko ŋa bo moolu fayi, n ko i ye karte fayi, wo waatoo maŋ sii. I ko bari Bamba, i meeta teŋ deeriŋ ne de ko, i ko i be balakandiŋ doolu la, n ko i ye ko ali kana koronto. Nte ŋa a fo NPP nkoolu ye ne, n ko i ye ali la executive i ye n maawoo, n si i maa. I maŋ n maa wo, n si i maa. I ye a fo n ma le, i ye a ke n na, bii n si a ke ali la, wo ye jawuyaa. Samaa mu sanji le ti, a te baayi la de, siŋa ŋayi wo siŋa ŋayi, ŋansindeŋ kiloo ye wo le fo. Yiri jaaroo, kemboo jaaroo, marafili balanta majenjaŋo la. Allahu akbar. NPP. N sawoo be loo kaŋ ali ma. Ala be hakoo le konkoŋ kaŋ ali bala. Ala. I ka a moo de, n be Serekunda dadaa la. Hani i la dendi ka baa, i naa si i laa Serekunda saatao kono. I te noo la. I be wo dadaa la waati jumaa le, niŋ i faata, i taata laakira. Kaatu ɲiŋ karinaanoo meŋ tuta i jee, hani Gambia diŋolu maŋ laa feŋ na. Hani Gambia diŋolu, Ala le ye i danka, i te karitoo fayi le. Jee, wo bota jee, KMC, kuruyaa baa keta jee, i ye delegation-o dadaa, pour ka fitinoo boyi Bensouda kaŋ. Wo luŋ n kampaata baake. Wo luŋ kumoolu mennu ye buŋ Kerewane, wo kumoolu, wolu maŋ ke kumoolu ti mennu ye a loŋ ko pareeta pour ka i mantoora. Luŋ meŋ i ye delegation-o kii KMC, wo luŋ dondoloolu be jee, dondoloolu mennu ye a loŋ ko i be stand by-riŋ ne pour Bensouda, ko i ye kuu ke a la. Wolu naa daata Ala ye nuŋ, wolu la palee moolu, dondoloolu be faa la. Gambia, layi boo doolu bi jee, hani i maŋ paree jeloo la, i si i jelendi. A ko dondoloolu le be KMC. N ko i ye a moyi le, dondoloo dangerous, i ye a moyi dondoloo faŋo maŋ dangerous kumoo ti baŋ? Nte faŋo faamata dondoloo faŋo je la sako ka a too moyi faŋ. Ala ye a loŋ. Bari anyway, i ye Gambia je, Gambia bankoo, niŋ Ala ye n deemaa, bankoo bi taa ɲaato le. Nte fanaŋ ka moolu lamoyi le de, ko moolu ka n lamoyi ɲaameŋ. To be kuu kendoo ke la ite suutoo niŋ tiloo. A be loŋ na kuu kendoo kono suutoo niŋ tiloo. A be kuu kendoo ke la suutoo niŋ tiloo. Ite ŋaniyoo be findi wo ye. Ite ko ite teeroo la moo. Wo ka yaara faŋ, wo ka kuu kendoo feŋ feŋ ke, wonto wo ka duŋ ite kuu kendoo meŋ, ite ka muŋ ne duwaa la, ɲiŋ ka i fo n si a duŋ de masiiboo kono. Wo maŋ ke misilime jigi ti de. Wallahi. Ite teeroo be faa la ite la kuwo to suutoo niŋ tiloo. Ite ŋaniyoo be findi wo ye, ite kaŋ ke, ite be wo tiɲaa kaŋ ne suutoo niŋ tiloo, ite be kuu jawoo laa wo kaŋ ne suutoo niŋ tiloo. Wo teeriyaa nafaa le? Bii teeriyaa jijoo wondi. Haa? Nuŋ te i ka a fo le teeroo le ɲoo maakoyi, teeroo la kuu kendoo ɲoo. Bari bii saayiŋ teeri kiliŋ ne ka tara kendoo ke kaŋ, teeri kiliŋ doo ŋaniyoo be findi, a be kuu jawoolu ke kaŋ a teeroo la. A be a teeroo tiɲaa la, a be kuu jawoolu laa la a kaŋ. Muŋ na m be laa noo la ɲoo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye lannoo baŋ, ɲiŋ ne ye jigoo baŋ, ɲiŋ ne ye jutunayaa saabu, ɲiŋ ne ye lannabaliyaa saabu. Ɲiŋ ne be faariŋ Gambia. Ite ye meŋ muta i teeri ti, wo le ka yelema a ye ke jawu kumbaa ti. Gambia. N ko ali ye ne Gambia dooyaata baake le. Jawuyaa hani a be sondomoo kono. Niŋ mistake te i ye a funtindi banta, hani i la musoo i ye a fo wo le ye, a loŋ ko i ye a fo moo saba le ye. Wo fanaŋ teeri a be a fo la wo ye. Wo fanaŋ be a fo la a teeri ye, a fele i ye a fo duniyaa bee. Wo le ye a tinna kumoo faŋo niŋ i be a fo la faŋ, i ka a tenteŋ ne i ye a juubee meŋ be finti la. Kaatu niŋ a funtita kidi kesoo le mu, a buka muru naŋ kotenke. Ite ko i ka mennu muta i teeri ti, wolu le ka ke jawu kumbaalu ti, wolu le ka lafi pour to bring you down. Ka i tiɲaa. I be haasidiyaariŋ ɲoo kamma, i be ɲoo bayindi la ko m maŋ a loŋ m be muŋ ne fo la. Wo le be Gambia. Wo le naa n ko nte silata le, nte ŋa a miira munaafikoolu lafita Gambia control la, i lafita Gambia take over la le. I siyaata NPP de, bari doolu be UDP fanaŋ faŋo to le. N ɲanta n hakkiloo tu la ɲoo to baake. N ɲanta n hakkiloo tu la ɲoo to baake le. Ite ko nte ti taa, bari kaari fanaŋ ti taa. Alamaa Ala ye n deemaa. Bari ŋa ɲaa tiliŋ kuulu le la, m bee ɲanta n tewo siti la meŋ na. Haa. A ko NPP, ali be jikoo meŋ na, wo buka ka foloo, aduŋ wo loŋ tooɲaa le ti. Bii jikoo be NPP kono, a tambita buloo niŋ siŋ na le. Akiida faroo warata. Akiida faroo warata, fo moo maŋ a daŋ dinkiraa loŋ. I be ɲoo ɲeleboo la ɲiŋ social media kono taariŋ taariŋ. Maimuna Balde, i hakkiloo tu de. Maimuna Balde, i hakkiloo tu, i hakkiloo tu. NPP koolu ye i fintindi. Niŋ i faŋ ye a je luŋ wo luŋ, wallahi, i la jini baa banku fara, i ye duŋ jee. Ali la hakkiloo tu. N ko ali ali koo dii NPP la, NPP mu kayira party ti. NPP ye a muŋ ne la, ka ɲoo ɲeleboo landi kelemaa to. Ali ɲaŋ na hankadi NPP la Sulemani Jallo la, naa kuma kaŋ ɲeta. Baadiŋolu, ɲiŋ bee be NPP le. Ite ye a miira moo be haaɲi noo la ɲaadii le ka duŋ NPP? Musoolu, ali ali hakkiloo tu. Musoolu, ali ali hakkiloo tu. Ali ka taa ɲiŋ toolu mennu bee la, ali ka i laa hotel wo hotel kono, i ye kameeraalu maabo jee le. Hotel wo hotel. Atolu musoolu mennu ka taa too la, ali niŋ NPP kewolu, ali ka i laa hotel wo hotel kono, i ye kameeraalu maabo jee. Secret camera. Ite ye taa bathroom kono, i ye i kuu. Kamera be nataal kaŋ. A be video kaŋ. Puru niŋ i niŋ a maarii kuyaata saama, a se i deyindi. N ko NPP kafoo le mu kafoo meŋ ko naata le ka kaariɲolu deyindi. Kaadimu Rasulu. Ali ko ŋa bankoo karafa i ma. Mennu maŋ lafi moo ye mansa tilindi siloo la. Niŋ i ko be a fo la doroŋ i ko kaari ye m batandi le, ali m maakoyi. I be musoolu joo la taariŋ. Ali m maakoyi, ali ye kaariɲolu katandi ali faŋ na, ali si feeyaa tilii la. Muŋ na i si wo fo noo musu baa tara jumaa le faŋo ye ka a fo i ko? Muŋ na i maŋ a fo la musoolu faŋo le ko, n lafita ali ye ali ɲaa tiliŋ kee kaari la, ali ye feeyaa tiliŋ a la? Bari i bi taa wandi musu fuurindiŋ doo le nooma, ka a fo i ko ŋa i joo, puru i ye feeyaa tiliŋ kee kaari la, n lafita puru ka a deyindi. I maŋ i baamaaɲolu neŋ. I niŋ i la musoolu niŋ i diŋolu niŋ i baari musoolu. I maŋ i ɲaa tiliŋ wolu la. N ko President Barrow kana bankoo le yaayi. A ka kana meet farmers toolu la. N be kuu kiliŋ ne fo la ali ye, ali si wo loŋ. Hoteloo kono. I taata jiyaa hotel wo hotel to. I faŋolu le ka taa, niŋ i taata puru ka wo hoteloolu book. I ka taa buŋolu juubee, ruumoolu juubee, waatoo meŋ ka ruumoolu juubee. Buŋ wo buŋ, i ka secret camera ndiŋolu le ke jee, domandiŋ maa moo buka a je. Hani fitarilaalu buka wo je. Moo doo be jee, i ka i nataali, ite faŋo buka a loŋ jumaa le ye i nataali. I ka i video, ite faŋo buka a loŋ jumaa le ye i video. Baadiŋ Gambiyankoolu, nte bota kuu jamaa le kalama. Mariama Jallow, Mariama Jallow kana je le. N bota forum wo forum kono n se ɲaa jee tara jee. Audio, audio ŋa ɲaa jee jaanoo kaŋ. N ye a miira NPP maŋ teyi. Nka n ye a miira NPP jee maŋ teyi baŋ. Bari NPP nkoolu tooɲaa, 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 tooɲaa. NPP le bankoo bee dundi ɲoo kono. Moo dantaŋ, a maŋ ke NPP bee ti de. NPP moo kendoolu be faariŋ jee tep. Moo dantaŋ. Hadumentuŋ dantaŋ. I niŋ kaafiroolu le be dookuwo la. Misilime kaafiroolu. I maŋ miirali soto, i maŋ balafaa soto, i maŋ hakkili soto. Itolu la miiraloo bee, niŋ i niŋ meŋ maŋ tara kiliŋ doroŋ, i ko i lafita wo deyindi la le. N ka ɲiŋ meŋ fo ali ye NPP, niŋ ali ye a noo, ali a muta, niŋ ali maŋ a noo, ali a muta. A maŋ n toora, a maŋ n batandi feŋ na. Bari n si ɲiŋ fo NPP musoolu ye, kaatu nte i be NPP wo, i be APRC wo, i be UDP wo, niŋ a tara musoo le mu i ti, nte ŋa i buuɲaa le. N maŋ suula ka i loŋ faŋ, bari ŋa i buuɲaa. Niŋ wo nte, nte be siiriŋ kulloo jamaa le kaŋ de. Niŋ n wulita wo kaŋ doroŋ a te beteyaa la. Bari n ko, ali ka taa hoteloolu mennu to, wo hoteloolu, kameraalu be jee, secret kamera meŋ ka ali nataali puru siniŋ saama kamma la. Ŋa a moyi kewo faŋo la, NPP kewo, a ko moo jumaa le be ke la baataroo ti? Ite niŋ musoo be neekariŋ, a ko i niŋ musoo be neekariŋ, ite maŋ wo la kulloo soto. Niŋ siniŋ saama wo taata a fo a be wo use la ka i blackmail duŋ. N ko a ye, yoo, ali ka musoolu nataali le secretly, ali ka a maabo puru saama kamma la. Ali te futuu la, niŋ ali ye waaɲaari doo fanaŋ te futuu la. A ɲiŋ kuu balafaa warata. Nte be meŋ fo la President Barrow ye, n maŋ naa ka i kajafi de. Hani waatoo maŋ sii. N naata le doroŋ puru ka a yitandi i la ko bii n be temboo meŋ to, NPP réglé. Ali taata beŋo meŋ na, ali ko puru ka nendiroo bondi Gambia. Politikoo nendiroo. NPP le ka a ke. Itolu le ye a dati, ka musoo hawuroo funtindi social media, NPP le ye a dati. A bee i ko i lafita moolu le deyindi la. Baananiroo, NPP le ye a dati. Wo tuma NPP maŋ soto de, tooɲaa lem. Bari NPP le, mennu ye a dati, i be NPP le bii. Kuu jamaa le keta de. Ali ye ali siŋo loo i kaŋ. Kuu jamaa le keta, ali ye ali siŋo loo i kaŋ. Bari m bi naa le de. Atolu mennu ka musoolu joo, puru i ye kewolu, i ye feeyaa tiliŋ kewolu la, i si a je i si hawuroo soto. M bi naa le, m be ali bee too fo la le, kiliŋ kiliŋ. Nte ŋa kuma wo kuma fo, ŋa proof soto le. M buka kallaa moo la. A maŋ jara nte ye wo la. Bayiri ali ye wo ŋaniyoo soto, ali ye wo kuruŋyaa miira noo, nte te ali sutura la. Kendiŋo ye meŋ fo le mu, saayiŋ moo doolu ye teeriyaa miira interest le ti. Niŋ i la interest niŋ moo la interest maŋ kiliŋ doroŋ, ali mu ɲoo jawoo le ti. Nte a siyaata sanji jamaa ti m buka moo doolu too fo. Bari, n selita kibaaroolu kaŋ, wo kibaaroo maŋ diyaa n tuloo ye. I ye keloo le daayele, nte duŋ mu kele jawaroo le ti. Janniŋ ali be strike la, nte le foloo be ali strike la. N te ali tu la jee de. Saayiŋ ŋa wo luwaa bondi le ka a fo niŋ i maŋ n maa, m buka i maa. Hani. Saayiŋ m be ke la saara ku jembeŋo ti. Ka bo bii la, August karoo tili 28, sibiti luŋ, m be ke la saara ku jembeŋo ti. I ye m maa, m be i maa la le. I maŋ m maa, m be i maa la le. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Baadiŋ Gambiyankoolu, Ala baraka. M be daŋ na le jaŋ ne. Fo waati koteŋ. Salamullahi alaykum wa sallam tasliman kasira. Niŋ i taata daa wo daa niŋ moo bee be kumboo kaŋ ne, n na bankoo la koleyaa kamma. A ko n ye kayiti te n na bankoo meŋ na, luwaa te n na bankoo meŋ kaŋ, visa te bankoo meŋ kaŋ, i ka a je kayiti te n na bankoo meŋ na. Musoolu, ali be muŋ kumboo la, bankoo musoolu, ali loo dulaa taa. Musoyaa te kuu teemaa ti, niŋ ali maŋ a ke soosooroo ti. Lasuru Baa mu musoo le ti, Musa Baa mu musoo le ti, Aliyu Baa mu musoo le ti. A ko n ye musoyaa te kuu teemaa ti. Bari n se a fo bankoo moolu ye, niŋ ali maŋ a ke soosooroo ti, ali ŋa n na loo dulaa taa, bankoo musoolu, ali loo dulaa taa.